O sa wina dibakeng tsa kae? O sa wina ho ba mang le bo mang? O batla phomolo, mamela moratuwa. O re tla feta ke ho Jehova fela ho moya wa ka o ka fumanang phomolo. O re Morena Jesu tong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imetsweng tong ho nna o re tong ho nna wa bona moratuwa taba ena e qala ka motho ya ka tseba hore na ha motho a imetswe ha motho a kgathetse o lokela ho ya ho mang? Batho ba bangata boimeng ba bona bo kgathale wa bona ba ile ho batho ba sile. O ka taba re bua lona ka jeno batho ba o nahana hore ba ka tlisa tharollo ho wena, ba o nahana hore ba ka tlisa phomolo ho wena. Ho na le hore o fumana phomolo eo ho tlile lerumo la boetse la o hlaba ho tswela pele. Empa mamela moratuwa wa ka hore Morena Jesu tong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imelwang hore mme le tla fumanela meya ya lona phomolo. Taba ya Jesu ke ho phomola ho moya, hobane moya wa hao moratuwa wa ka o ke wa phomola. Le ha o ka wa nka lefi wa nka leeto le letelele wa ya hoteleng kapa wa ya kae o ne ke o batla phomola teng, taba ya hao e ka nna phomola moo. Empa moya wa motho o ke wa fumana phomola dinthong tseo. Moya wa ka o ka fumana phomolo. Kgathetse moyeng, o imetse moyeng, le ha tsatsi le tjhabile o tsamaya jwalo ka batho bohle, o bua jwalo ka batho bohle, o tsheha jwalo ka batho bohle. Empa o se a re Mosotho le ha o tsheha empa pelo ya hao yona e lla. Mamela moratuwa wa ka le batho ba o kopanang le bona ha tsatsi le tjhabile ha ba tsebe hore wena o pina ena ha letsatsi le dikela shwane tshwara jwalo ka ha e tshware tjena. O bua mantswe a Mosotho wa kgale a re letsatsi le dikela le mpakela ba hlomola. Empa hore Morena Jesu tong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imelwang o re le tla fumanela moya ya lona phomolo. Jesu o hloka ho fa phomolo, o hloka phomolo ya moya wa hao, o hloka phomolo ya moya wa hao. Moya wa hao o hloka ho phomola, ene phomolo eo e thola ho Jesu. Ha eyo phomolo ya moya wa hao metswalleng, ha eyo phomolo ya moya wa hao moratuwa wa ka, ha eyo phomolo ya moya wa hao. Le ha o ka thola moratuwa wa ka sehlagahlabanyana ke re le ya bona eo o ka reng ha o le boimanna o tlosa bodutu, ha eyo phomolo ya moya wa motho moo. Le ha o ka ba tse pedi tse batang o ke wa tholla moya wa hao phomolo. Phomolo ya moya wa hao o tla e fumana ho Jesu. Mamela moratuwa, Jesu ke yena ya fanang ka phomolo ya moya wa motho. Ha eyo phomolo, ha eyo phomolo, ha eyo phomolo, ha eyo phomolo. Dintho tsa lefatshe lena moratuwa ba ka phomolo ya moya wa hao e tholahala ho Jesu. O re tlang ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imelwang. Ha o ne ka ba o kgathaditswe keng, ha o ne ka ba o imetswe keng, ba re Jesu, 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 Jesu tshwere phomolo ya moya wa hao. O ka tla ho yena phedimaneng ya letsatsi la kajeno, o ka bonela bophelo ba hao. Mamela mona morwatsana, mamela mona mohlankana, o lekile ho batla phomolo eo empa wa e thola. Dintho tse o nahana hore di tla o fa phomolo di hlahisantse pelo ya hao, di tabotse pelo ya hao, empa Jesu
tshepisa phomolo. Ha o ka mo dumela, ha o ka mo neha pelo ya hao, o tla thola phomolo. O tla fumanela moya wa hao phomolo. O tla fumanela moya wa hao phomolo. Tla fumanela moya wa hao phomolo. Phomolo e teng ho Jesu. Phomolo ya tholahala ho Jesu. Ke nngwe ya lokelang ho etsa ke hore o dumele Jesu. O se a re Paulosi ha bua moratuwa wa ka a phatlalatsa lentswe lena jwalo ka rene mona hore dumela ho morena Jesu. O bua mo le monna ya neng a batla ho ipolaya, a re a qeta ka bophelo ba hae. E ka nna ba ke bua le wena bosumana o se o lekile ho ipolaya. E ka nna ba re ke batla shera le tshware ke qeta hobane ha hona thuso ho phela. Ke re ho wena bosumana tshepo e sa le teng, thuso e sa le teng, Jesu e sa le teng, phomolo e sa le teng. Nehela Jesu bophelo ba hao, nehela Jesu pelo ya hao, nehela Jesu pelo ya hao. Phomolo e teng ho Jesu. Wena dumela ho Jesu, wena dumela ho Jesu, o tla fumanela moya wa hao phomolo. Ha Modimo a kgotso a hlonolofatsa moratuwa wa ka, ha re fihle pheletsong tjena, ha Modimo a kgotso a boloke pelo ya hao, o ba le yena ho Jesu, o tseba ho fumanela moya wa hao phomolo.